Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka treb ka teuka geutanyoe. Alhamdulillah, insya Allah bak malam nyoe, bak uroe nyoe geutanyoe akan tabahas teuntang masalah niet puasa. Bak masalah niet puasa. Nyan meunan. Penting niet puasa nyoe. Nyan ban. Uroe agak tarék bacut jamaah. Masalah niet puasa, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, an-niyatu syartus saumi. Wa ibaratul muharrar, la budda min niyati fi saumi fi syarhil. Ya. Lam yarudu khilafa fi annaha ruknun fi salati am syartu hahuna. Bal jazmu bi annaha ruknun kal imsaki. Nyan ban jamaah nyang mulia. Assalamualaikum Bunda, dari yang hadir meutuwah syeuruga bandum, Bang Han juga ka hadir. Nyang keuteuka bagi aju beuh, semoga happy dan dalam lindungan Allah selalu. Amin ya rabbal alamin. Bunda, terima kasih. Jakarta hadir Teungku, alhamdulillah. Tu'um that uroe inoe. Jadi Teungku meutuwah, nyan peureulée keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh. Adalah disyaratkan, wa yusytaratu fi fardhihi, disyaratkan bagi peureulée-nya puasa, yaitu tabitu, peugah, li niyati. Peue makna tabitu nyan adalah iqa'uha lailan, tapeujatoh niet pada watée malam. Ya. Pakon payah tapeujatoh niet watée malam, pakon payah taniet watée malam? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam neupeugah, bermula siapa saja yang tidak menjatuh niat ia pada waktu malam pada saat berpuasa, ataupun qabla fajri, ukuran sigohlom fajar, fala siyama lahu, maka nyan hana puasa bagi jih. Ha, bagi geutanyoe nyang saat taneuk lakukan puasa, nyoe adalah geutanyoe geupeuwajéb untuk sah tapuasa beuna taniet. Teuma pajan teuma taniet, yaitu malam. Nyan, teuma kiban geukheun malam, yaitu fima baina ghurubi syamsi ila tulu'il fajri. Ya, sampai adalah nyang geukheun malam, yaitu di saat ka ilôb mata uroe dan abéh malam di saat ka iteubiet mata uroe. Ya, meunan Teungku. Berarti pat tapeureuet niet atas nama ka ilôb mata uroe, nyan geutanyoe ka jeuet taniet inan. Ka jeuet taniet. Ya, ka ukuran sampai pajan han jeuet taniet lé, yaitu watée saat ka iteubiet fajar sadek ataupun ka itamong watée suboh. Nyan han jeuet lé niet, sabab ka watée ka uroe hana keu malam lé nyan. Nyoe harus hati-hati geutanyoe lam puasa nyoe. Ha, ka. Maka untuk geutanyoe bék tuwoe-tuwoe eunteuk watée saat tapajoh sawo, yaitu adalah meunan lheueh tabuka puasa, taniet laju. Ya. Rijal, kaparoh kaméng. Hana kadeungoe? Jaga kaméng ho keuneuk jak lom. Ka, tanyoe na meu'ah lakée meu'ah, meuseu tuwoe taniet, tapi tapuasa cit kiban nyan gurée. Ka beuh, nyoe tolong mohon neudeungoe laju ilée, nyan bék lé na peurtanyaan. Eunteuk akan lôn buka sisi peurtanyaan, jadi nak puah. Jadi meunyoe lagée nyoe teungoh tasurah, neutanyong nyoe, neutanyong jih, jadi hana peunutoh tabeuet tanyoe. Hana pat tacok keusimpulan. Ya, jadi tolong neusimak dan neuék dan neubagikan laju, nyoe karab puasa bék sampai meuramah teuh Teungku. Nyan kan? Ya, eunteuk watée saat ka lôn buka sisi tanya jawab, nyan neutanyong meukeupôi. Ka mangat tajaweueb. Ya, meunan. Ka, nyoe neupahami ata lôn sampaikan nyoe. Insya Allah, meunyoe neupahami ata lôn sampaikan nyoe, ata droe keuneuk neutanyong teujaweueb mandum. Ya, ka nyan meunan. Ka. Jadi ulang kembali. Jadi lé geutanyoe adalah beuna taniet puasa. Wajéb. Ya, bila hana taniet, bateue puasa, han sah puasa. Soal niet ngon hana taniet ataupun tuwoe eunteuk, tangieng eunteuk ukeue. Nyoe énoe lé. Ka. Jadi Teungku meutuwah, teuma pajan taniet gurée? Ya, ka nyoe. Yaitu taniet, yaitu watée malam. Teuma ék teuh geukira malam gurée? Han. Nyang geukheun malam adalah fima baina ghurubi syamsi ila tulu'il fajri, yaitu mulai phon ka ilôb mata uroe, ka itamong meugreb, nyan ka geukheun malam. Pajan abéh watée malam nyan? Sampoe ôt iteubiet fajar sadek. Makna jih ka itamong watée suboh. Berarti nyang geukheun malam ilôb itamong watée meugreb, abéh malam adalah itamong watée suboh. Ka. Maka jih meunyoe bak lôn tuan, meunyoe kira-kira geutanyoe brat teulalée ataupun tuwoe, meunan lheueh geutanyoe tabuka puasa, langsong lé geutanyoe adalah taniet laju. Nyan, ka. Ka lheueh taniet bunoe. Ya, muphom kan? Ya. Maka neupeugah teuk, ya, nyoe harus neupeurati beugét-gét. Jadi gurée, malam phon kiban taniet. Ya, lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh. Malam phon kiban taniet, malam keudua kiban taniet. Ya, keu nyan peunteng that-that nyoe. Maka sigohlom lôn jelaskan leubeh panyang, marilah droeneuh ban-bandum neubagikan pengajian nyoe kepada seluruh jamaah, baik nyang na lam nanggroe ataupun di luwa nanggroe, supaya pengajian nyoe bermanfaat bagi lôn tuan sendiri dan bermanfaat bagi geutanyoe nyang akan tahadapi buleuen Ramadhan hana treb lé. Nyan, ka. Ci neukalon keuh, ci neudeungoe. Wa yundabu an yanwiya awwala lailatin shauma syahri Ramadhana au shauma Ramadhana kulluhu liyanfa'ahu taqlidul Imam Malik fi yaumi nasi niyati fihi masalan, li'annaha indahu takfi li jami'il syahri wa indana lailatal ula faqat, geupeugah. Ya. Jadi Teungku meutuwah, bak malam pertama, malam puasa ataupun bak malam puasa nyang pertama, ya, nyoe geutanyoe geusunatkan untuk taniet adalah beuna takheun dalam sibuleuen sithon ataupun lam sithon sibuleuen. Ya. Moh kan? Meunoe cara niet jih, nyoe geusunatkan. Meuseu nyang eunteuk malam barô laksana, yaitu malam Ramadhan phon geutanyoe. Watée tapajoh sawo eunteuk, ya, taniet meunoe. Sahaja lôn puasa Ramadhan dalam sithon sibuleuen peureulée keu lôn kareuna Allahu Ta'ala. Nyang cukup peunteng teungku tanyoe. Ya, lôn ulang sigoe teuk, deungoe beugét-gét. Nyan, sajan lôn puasa. Nyan, Ramadhan singoh uroe, sajan lôn puasa Ramadhan singoh uroe dalam sithon sibuleuen peureulée kareuna Allahu Ta'ala. Nyan, payah takheun adalah dalam sithon sibuleuen peureulée kareuna Allahu Ta'ala. Keu nyan nyang geupeurunoe lé mak-mak geutanyoe, lé ureuëng-ureuëng awai geutanyoe. Rupa jih nyan memang sunat taniet bak malam phon. Keupeue lagée nyan taniet gurée? Adalah supaya bila geutanyoe óh watée saát geutanyoe tuwoe, taniet bak uroe keudua, taniet bak uroe keulhée, keupeuet, segala macam, dikarenakan na taniet bak malam nyang peurtama Ramadhan, taniet dalam sithon sibuleuen bunoe, maka teungku meutuwah lé geutanyoe meumada deungon tataklid keupada mazhab Imam Malik. Nyan ngi. Kah? Meuseu contoh meunoe. Nyan bukan berarti, bék salah-salah muphom. Kon berarti bahwa hana niet lé malam keudua, hana niet lé malam keulhée, kon. Ya. Nyang niet malam keusa, malam keudua, malam keulhée, malam keupeuet, walaupun ka taniet lagée bunoe, teutab payah niet malam keudua lom. Teutab payah, meunyoe bit tapeukho hana taniet, maka han sah puasa. Beuthat keudeh ka lheueh taniet alah lam sithon sibuleuen lagée bunoe. Ya, teutab han sah puasa. Nyoe peureulée keuneuk peugah adalah bak malam peurtama lé geutanyoe na taniet lagée saat nyoe, sajan lôn puasa Ramadhan dalam sithon sibuleuen peureulée kareuna Allah Ta'ala, teukeudi bak malam keulhée geutanyoe. Nyan tuwoe taniet tingat teupoh 10 uroe tuwoe taniet. Nyan geutanyoe sah puasa deungon tataklid keupada mazhab Malik. Nyan. Muphom? Ya, nyoe soe kitab peugah. Ya, bukan berarti itu niat meumada kepada seluruh, kepada ban-bandum buleuen, kepada uroe dua, uroe lhée, uroe peuet, uroe hana. Ya, teutab bak malam keudua wajéb taniet, malam keulhée wajéb taniet, man 30 malam puasa, man 30 malam wajéb taniet. Teuma lam 30 malam nyan, na tuwoe teuh kadang-kadang bak poh 10 uroe tingat teuh bahwa beuklam hana taniet. Gara-gara bak malam peurtama na taniet bunoe lagée nyan bunoe, maka geutanyoe sah tapuasa. Ya, deungon catatan tataklid keupada mazhab Malik. Ya. Kiban. Muphom? Neubagikan ju. 47 droe ho ka jamaah, nyoe peunteng that-that jamaah. Nyoe ka keuneuk pura-pura tapeugah haba inoe. Ya, bék enteuk kiban nyoe kiban jih watée karab puasa. Watée saát tapeubeuet hana deuh neumeusidroe neupie. Ha. Keu nyoe Bang Rizky. Ya, kai lé. Keu ka jeulaih nyan? Ya. Maka wa indana lilailatil ula faqat. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i, nyan niet nyang lagée nyan adalah dalam sithon sibuleuen, nyan adalah disunnahkan. Dan niet nyan cuma cukup untuk pada malam yang pertama. Ya, maka malam kedua juga payah taniet lom, payah taniet lom. Oh, malam kedua kiban taniet gurée. Ya, malam kedua meunoe taniet. Nawaitu shauma Ramadana, ka jeuet ék nan. Saja lôn puasa Ramadan, ka jeuet ék nan. Ya, malam kedua, malam keulhèe, nawaitu shauma Ramadana, ka jeuet ék nan. Oh, kon lagèe nyan taneuk niet, beupanyang lom jeuet cit. Nawaitu shauma ghadin, keunan geutanyoe niet biasa-biasa nyan. Ya. Oke. Nah, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadani hazihi sanati lillahi ta'ala. Jeuet cit meunan, sahaja lôn puasa nyang singoh uroe daripada tunai peureulèe Ramadhan pada ini tahun, nyan kareuna Allah Taala. Jeuet cit meunan. Oh, bak malam keudua ka lagèe nyan taniet, taniet. Nawaitu shauma Ramadhana, saja lôn puasa buleuen Ramadhan, jeuet cit. Ya, ka glah. Tapi, bak malam nyang peurtama bunoe geusunatkan. Taniet lagèe lôn peugah bunoe, sahaja lôn puasa nyang Ramadhan dalam sithon sibuleuen peureulèe kareuna Allah Taala. Keupeue payah taniet lagèe nyan gurèe? Agar bak malam keudua, ataupun bak malam keu-3, teukeudi tuwoe teuh bak malam-malam ukeue enteuk, jeuet tapuasa teungku meutuah deungon seubab na taniet nyang peurtama. Pakon? Kareuna na mazhab nyang menyatakan meunyoe niet lagée bunoe ka meumada keupada ban sibuleuen laju hana payah niet-niet lé. Nyan mazhab laén, nyan mazhab nyoe han jeuet. Tapi bila geutanyoe tuwoe teuh jeuet tataklid droe keupada mazhab nyang nyan, yaitu mazhab Malik. Ha, meunan. Meuseu geutanyoe ka lheueh taniet bak malam keu-3, ka tuwoe di tanyoe. Uroe keu-4 teuingat teuh, bak uroe keu-4 geutanyoe teuingat teuh poh 10 barô teuingat teuh, "Oh man, beuklam hana kuniet lôn, ha." Tapi bak malam peurtama na taniet bunoe lagée lôn peurunoe bunoe. Tataklid ju nyoe lôn taklid bak mazhab Malik puasa. Ha, ka beureh. Cukup mantap, man. Ka sah puasa nyoe sama dengan hana payah taqadha. Ya, Ramadhana peue Ramadhani teungku? Ramadhani. Ya, Ramadhani jih. Nyang tabaca meunyoe takheun adalah, ho ka bunoe adalah, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Maka tabaca nyan adalah bi idafati Ramadhana, geupeugah deungon taidafah Ramadhan. Maka teungku meutuah, ya, dikasrahkan barehnya. Ramé that ureuëng kheun Ramadhana. Seudangkan óh watée takalon dalam kitab geupeugah bareh nyan tabaca deungon kasrah. Pakon payah tabaca deungon kasrah? Kareuna bareh nyan teungku, kareuna Ramadhan nyan rhot keu mudhaf. Meunyoe rhot keu mudhaf, maka bateulah teuga sarah. Ya, muphom. Lôn biasa Ramadhana teungku, ya, neungieng. Maka jih peureulée tajak beuet. Ya, empat geupeugah nyoe, yaitu qauluhu bi idafati Ramadhana ila hadhihi fanunuhu, maka bermula nunnya Ramadhan nyan maksuratun geupeugah, itu dikasrahkan, bukan diteugah sarahkan. Maka payah takheun lé geutanyoe adalah Ramadhani. Mantap tu umur, ya Allah. Nah, neubagikan 50 sa droe nyoe, neubagikan nyang mulia, sayang nyoe, sayang. Ka ék nan lé ka muphom. Ya, nyoe tabahas masalah niet lé. Enteuk tabahas masalah laén lom. Ya, nyoe masalah ék nyoe bék tanyong ata laén beuh, tanyong lé masalah niet, masalah putaran niet. Ka, enteuk baru tabahas masalah kiban huköm taun ie babah, kiban huköm nyoe, kiban huköm jih. Ha, meunan beuh. Jadi tapeugah saboh masalah tabeuet mangat jih. Ya. Ka. Ya. Ka. Teuma nyan ka beureh kan? Ka beureh kan? Ka meu'oh kan? Kiban ka muphom nyan ka? Ya Allah, Tuhanku, kan nyang tabaca saat nyoe kan adalah kitab, kan ata taprak-prak, maka jih jeuet nyang mulia. Ya. Tanyoe bak mazhab Syafi'i keuh, meunyoe keu hana kheun mazhab Syafi'i, keupeue taklid keu taklid keu kheun. Ya, alah, Teungku meutuah. Nyang pat, nyoe ka wa yundabu geupeugah. Geusunatkan akan bahwa geuniet ia pada malam yang pertama, yang puasa sibuleuen ju, puasa Ramadan, sibuleuen Ramadan, ataupun puasa Ramadan kulluhu, tiap-tiapnya Ramadan, supaya bahwa ipeubuet akannya oleh taklid Imam Malik pada uroe nyang tuwoe niet padanya uroe. Masalan, ya. Meunyoe tanyoe mazhab Malik kon taklid geukheun. Ya, nyoe kheun taklid geuh. Ya, bila saat ka mudarat lagée nyan. Deungon catatan beuna taniet lagée bunoe. Ya, ka. Ka muphom Teungku? Ka. Hadir Pak Ustaz, alhamdulillah. Teuma Teungku, falau qaranahul fajru lam yasiha geupeugah. Seandainya geutanyoe taniet adalah menyertai deungon itamong watée suboh. Yang sedangkan malam bunoe adalah meunan itamong watée maghrib keu ka malam, kon ka jeuet taniet. Inoe hana taniet itu lagée nyan. Abéh watée malam itu saat itamong watée suboh ataupun iteubiet fajar sadek. Jadi, meunan itamong watée suboh, meunan taniet itanyoe. Mengiringi deungon itamong watée suboh, taniet. Nyan Teungku han sah niet geutanyoe dan han sah puasa. Ya, meunan Teungku. Ka muphom. Teuma gurée meuseu meunoe, ka lheueh taniet itanyoe ban maghrib ka lheueh taniet. Keu ka, nyoe. Teuma óh watée lheueh taniet ban maghrib, Kon na tapajôh makanan lom, kiban nyan. Maka was-sahihu nyan annahu la yadurru aqallu wal jima'u ba'daha, geupeugah. Dan bermula pendapat sahih bahwa sungguhnya pekerjaan itu tidak mengapalah makan, itu hana dipeumudarat oleh makan dan oleh berjimak ba'daha, sesudahnya niat. Muphom jih peue, Teungku? Meuseu lé geutanyoe ka lheueh taniet bunoe meugreb. Ha, keumudian tapiep rukok lom lé geutanyoe, tapajoh bu lom eunteuk nyan. Peue na payah taniet lom, nyan peureulée masalah jih. Peue na bateue niet nyang ka lheueh taniet watée meugreb bunoe, seudangkan geutanyoe ka tapajoh ie, ka tajieb ie, ka tapajoh makanan, ka tapiep rukok. Na payah niet lom, Teungku? Na reuloh niet geutanyoe? Hana lé, Teungku, hana payah lé, Teungku, hana peue-peue, Teungku. Nyang teutap niet teutap mantong sah, teutap mantong meumada deungon niet nyan. Ya. Kiban lé? Ka muphom kan? Ya. Meunan cit, Teungku meutuah, meuseu geutanyoe lheueh taniet. Ha, lheueh taniet bunoe puasa Ramadan, keumudian tajak seumayang taraweh. Lheueh seumayang taraweh geutanyoe beuseutuboh teuk ngon peurumoh teuh. Na reuloh niet geutanyoe nyang ka lheueh taniet bunoe, seudangkan geutanyoe ka tabeuseutuboh lom ngon peurumoh teuh? Hana, Teungku. Ya, teutap hana. Ya. Jadi, Teungku meutuah, atas nama ka lheueh taniet lé geutanyoe, maka setelah kita melakukan niat, ya, kita melakukan makan minum, ya, berjimak, bersetubuh dengan peurumoh dan segala macam, maka itu semua pekerjaan tidak dapat merusakkan niat dan tidak dapat membatalkan niat. Masih tetap niat tersebut bisa menjadikan untuk sahnya puasa. Kiban? Ya, muphom. Kiban lé jamaah, na muphom kan? Bagikan terus. Ya. Nyan cukup penting tu nyoe. Ya. Kiban lé? Satu umur, ya Allah. Ya, jeuet ka muphom kah? Muphom that nyan. Maka inilah, maka bila geutanyoe ka lheueh taniet bunoe, nyang niet puasa, kemudian geutanyoe pajoh makanan lom, kemudian geutanyoe bersetubuh lom, nyoe malam, peureulée neupeugah malam. Ya, adalah lé geutanyoe nyoe han jeuet keureuloh lé niet. Neukheun sigoe teuk, Teungku, niat, oh, niat hon, niat mohon, beutôi. Nyang neudeungoe, nyang ka dikopi gurée, alhamdulillah. Jadi cara taniet jih bak malam pertama geusunatkan meunoe taniet. Sahaja lôn puasa Ramadan dalam sithon sibuleuen, nyang peureulée karena Allah Taala, nyan pada malam pertama. Kemudian pada malam kedua dan malam seterusnya, taniet jih adalah nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani hazihi sanata lillahi ta'ala. Sahaja lôn puasa, nyoe niet malam pertama meunoe. Ya, deungoe niet malam pertama lé. Sahaja lôn puasa Ramadan dalam sithon sibuleuen peureulée karena Allah Taala. Niet malam kedua lagée biasa ju, sahaja lôn puasa singoh uroe daripada tunai peureulée Ramadan nyang pada ini tahun karena Allah Taala. Ataupun panyang that gurée lagée nyan. Bak malam kedua na nyang paneuk lom dan niet na kiban, sahaja lôn puasa Ramadan. Ka beureh. Ya, meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe tacungke geulinyueng atawa hidong dalam puasa, peue na bateue puasa gurée? Ya, tacungke punyueng dan tacungke idong. Na bateue puasa, gobnyan meunan. لو كان بيننا الحبيب. Nyan, bateue nyang mulia, bateue puasa, bila geutanyoe tacungke-cungke idong, tacungke-cungke punyueng, nyan dapat membatalkan puasa. Ya, bateue puasa. Ya. Nyoe hanjeuet tapuasa uroe phon, barô jeuet tapuasa uroe keulhèe atawa keupeuet, peue jeuet taniet puasa sibuleuen bak uroe keulhèe atawa keu nyan keupeuet, jeuet nyang mulia, kana geutanyoe uzur bunoe. Assalamualaikum gurèe. Waalaikumsalam. Kiban niet puasa sunat bila tairingi ngon qadha puasa peureulèe? Nyan mantong gurèe. Nyan hanjeuet teungku. Dalam agama bateue puasa nyan, tagabongkan dua boh niet. Nyoe qadha, qadha mantong teungku meutuah. Keupeue ini puasa sunat lom. Puasa sunat kayém meurumpok keudroe eunteuk. Meunan. Ka lheueh. Nyan masalah niet puasa tanyoe, ya. Ka deuh. Kemudian, لا يجب تجديد لها إذا نام بعدها، ya, ثم تنبه. Dan hana payah tajak sibarô niet apabila lé geutanyoe teungeut teuh óh watèe lheueh taniet dan teubangon sigohlom fajar. Ya, teungku. Meuseu geutanyoe ka lheueh taniet, keumudian óh watèe lheueh taniet taéh teuk teungeut teuk keudéh. Keumudian óh watèe tabeudôh teuk, ya, meujaga teuk lé geutanyoe ka teungku ka teubiet fajar. Nyan na payah niet? Hana. Ya, hana payah teubarô niet, hana wajéb teubarô niet. Teuma tateubarô jeuet, jeuet sunat. Muphom, ha? Ya, kiban. Keuluar darah teungku dalam gigoe, tapi hana sengaja ngon tiba-tiba, tapi tanyoe ka teurasa darah bak lidah. Peue ék bateue teungku? Hana. Nyang bèk taut. Ya, meunan. Ya, ban. Nyang bèk taut. Paham kah? Ya, maka inilah pembahasan niat pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan Jamaluddin Jamhid. Ya, bereh gurèe, alhamdulillah. Mudah-mudahan geutanyoe bermanfaat mandum. Lôn cok kesimpulan adalah, ya, disunatkan lé geutanyoe taniet bak malam nyang pertama, yaitu deungon taniet sahaja lôn puasa singoh uroe Ramadhan nyang dalam sithon sibuleuen peureulèe kareuna Allahu Ta'ala, agar bila tuwoe pada hari-hari besok, maka kita taklidkan kepada mazhab Malik, kemudian sahlah puasa kita. Kemudian, teungku sekalian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bukan niat tersebut untuk tidak kita niatkan sebulan penuh, bukan. Tetap pada tiap-tiap malam kita diwajibkan untuk kita lakukan niat. Bagaimana niat malam kedua dan malam pertama, malam ketiga dan seterusnya, yaitu boleh kita niat nawaitu yang soma Ramadana, sahaja aku niat puasa Ramadan, itu sudah memanda dan sudah cukup untuk yang adalah untuk sahnya puasa Ramadan. Dan kalau tentang masalah saja lôn puasa, nawaitu soma ghadin, an adai tatamah ghadin nyan sunat, an adai fardhi nyan sunat, lillahi ta'ala nyan sunat. Ya, nyang wajéb niet tok éknoe jih. Nawaitu soma Ramadana ka beureh. Amma takheun saja lôn puasa singoh uroe, kheun singoh uroe sunat. Daripada peureulèe, daripada tunai peureulèe Ramadan nyan sunat. Takheun dalam ini thon nyan sunat. Karena Allah Ta'ala nyan sunat. Nyang beutôi, nyang wajéb takheun sagai glah keu sah puasa, nawaitu soma Ramadana, nyan ka glah. Ya, muphom kan? Maka sekianlah pertemuan kali ini. Mudah-mudahan geutanyoe bermanfaat ban bandum jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lôn tuan, ya, na lôn buka kotak amal untuk lôn bloe tanoh di samping rumoh untuk lôn nak peudong dayah rencana. Teuma na padub-padub droe jamaah nyang ka geulakèe nomor rekening, tapi sampai inoe hana informasi lom. Ya, mudah-mudahan Allah neubri jalan kepada lôn tuan dan bak neubeurkahi oleh Allah kepada ureueng droeneuh mandum rezeki nyang meulimpah dan bak neudeurma oleh Allah Ta'ala lam até-até ureueng droeneuh sehingga meugeraklah até ureueng droeneuh untuk neusumbang. Ya, nyoe nomor HP lôn. Ya, ban nunggu sekalian. Baiklah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.